Selline eeslaulmise traditsioon nõuab ikkagi tõesti traditsiooni. Tähendab, et sa pead seda olema lapsest põlve kuulanud, siis sa saad seda edasi viia kui traditsiooni. Kes laulab laulud ladusad, kes laulab laulud ladusad. Regi laul tervikuna peegeldab väga vana maailma nägemist. Peiu kasvata ja perre peiu. Et see monotoonne laul ja see kordamine, see paralleelismi ja kõik tu asi, tu seal on määlegi vägi. Laulad. See ei ole mingisugune tekst, see ei ole tähed ja sõnad, vaid see on pilt. Ja no, laul on vahend millegi edasi andmiseks. Kui kasvab kaunis kaera, kiidu kesva viina, kainust laise laida, viivastan neid silmi mitsen.